أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Лераме бусалба вежарий, лераме бусалба йижарий. Таханлера хьехам вай хир бу, иншааллахӀ, قوامة الرجل على المرأة. Къонах стаг шен зудчунна тӀехь коьрта хиларх дуьйцуш. Шен хӀусамехь, шен доьзалехь стаг коьрта хилар, къонах зударшнал тӀехь Дала вазвина хилар, мича хӀуманца иза къастош, билгалдеш кху аятах лууш дерг, Ӏеламнаха цунах аьлларг а хьахош хир бу вай хьехам, иншааллахӀ. Тахана уггаре коьрта хаттар ду и бусалбачу нахана, чохь хӀусамехь коьрта мила ву? Массарна хаа дезаш дерг ду иза, къонахийн хьакъашха хьакъ ду хӀара. ХӀунда аьлча вай болийна болуш болу барам, вай йолийна йолуш йолу зӀе, ирсе хӀусам аьлла. И ирсе маца хир ю, вай Дала бохучуьнца нисдаларца, сийдолу Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам, вай тӀехьехна долчу хӀуманца вай нислахь, тӀаккха хир ю хӀусам ирсе, шашах хуьлуш цхьа а хӀума дац. Ша долу хӀума касбийца вай къа а хьоьгуш дан дезаш дукха долу хӀума вешан хӀусамашкахь ирс лахарехь, муххале а. Вешан хӀусамашкахь ирс вайна дезахь, вай хила ма деза, АллахӀ Дала бах аьлча дуьсуш, сийдолу Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам, вай кховдийнарг эцнах тасалуш. Вай и кхелаш царна хьа а лаьцна и хӀума дахьахь, вай хир ма ду вешан доьзалшна юкъахь, хӀусамехь уггар ирс дерш. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу уггар хьалха, шен ниӀматаш вайна кхочушдина волчу. АллахӀ Далла хастам бу, и ниӀматаш вайна дукха даларца, хӀара ислам дин вайна кхоччуш дузарца, хӀара ислам дин вайна Дала далар ниӀмат вай дагардан доьлчи, Дала ма-аллара: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», ша шуна делла долуш долу ниӀматаш чот я дагардан доьлчи, дагардийр дацара аша. Дагардина девр дацара, я ницкъ кхочур бацара аша. Оццул дукха Дала делла долу ниӀматаш ду уьш, оцу ниӀматашна юкъахь уггар доккха ниӀмат вай бусалбанаш ша цхьаъ вар вайна далар ду, алхьамдулиллахӀ. Цул тӀаьхьа вайна АллахӀ Дала тӀедехкина долчу хӀуманашкахь Дала бохург вай дича цунах мела хуьлуш, вай хьалха ма-аллара, вай и дитчахь вайна тӀе дакъаза лоьхуш долу хӀуманаш. И хӀума хӀун ду? Ирсе вар стаг Дала бохург дарца. Хьалхарниг а вай дагардира къонахчун даьхнех хьакхалуш долу хӀуманаш. Уьш диъ дара, вай ма-аллара, урдо дара иза, напха латтадар дара, тӀеюхург а, тӀаккха чохь Ӏаш йолу хӀусам, и диъ хӀума дара уьш. Цул тӀаьхьа вайн коьрта хаа дезарг хӀинца хӀусам чу вирзи иза. Стагана шена важиб дерг хиъначул тӀаьхьа, ша цунна напха латто дезаш вуй, цунна тӀедухург эца дезаш вуй, урдо дӀадалар, тӀаьххьара шена и хӀусам цунна латто езар, оцу къонахчунна хиъначул тӀаьхьа шена важиб дуй, фарз дуй. Цул тӀаьхьа хӀусам некъ къевлина ша чоьхьа ваьлчи, цу чохь шашах дан дезаш хӀума ду. ХӀун ду иза? Хьайн догӀа дӀатоьхна, хьайн кхерче, хьайн хӀусаме хьо чу кхаьччахь, хьайн кхерчахь стаг шен хӀусамехь а, цунна хӀинца хила дезаш дерг хӀун ду? Мила ву коьрта оцу хӀусамехь хӀинца? АллахӀ Дала хьан боху шен сийдолчу Къуръан чохь, Суратун-Ниса чохь: «الرجال قوامون على النساء». Къонахий Дала стегарий боху, зударшна тӀехь коьрта бина ша боху АллахӀ Дала. Стегарий зударшна тӀехь коьрта бина ша. ХӀора хӀусам а ца хилча ца йолуш, оцу хӀусамехь цхьаъ тӀехӀоьттина, и хӀусам дӀакхоьхьуш верг. Иза мила хила везаш ву? Иза стаг хила везаш ву, къонах хила везаш ву иза. И и хӀусам кхерч ларбеш, Ӏалашбеш и шен кхерч, шен долахь даьхни лардеш, тӀехӀоьттина ца хилча ца волу и, омра а деш шен хӀусамехь, оцу омранна цу хӀусамехь берш муьтӀахь хуьлуш. И ду и доккха хир долу ирс. АллахӀ Дала стаг къастийна, иза коьрта ву аьлла шен хӀусамехь. الرجال قوامون على النساء. АллахӀ Дала Къуръан чу бохуш дерг: الرجال قوامون على النساء. Оцу зударшна хьалха коьрта бу стегарий. بما فضل الله بعضهم على بعض. Цхьаберш вукхарна тӀехь барзбарца Дала. وبما أنفقوا من أموالهم. Шайн даьхнешха оцу къонахашха, оцу къонахаша шайн даьхнешха, шайн хӀусамнаношна, доьзалшка харжъеш хиларца. Оцу хӀуманца базбина ша. Мича хӀуманца базбина бу къонахий? Мича хӀуманца чӀагӀбина бу, церан омранна муьтӀахь хӀунда хила безаш бу? ТӀехьа хьа ма далий Дала: وبما أنفقوا من أموالهم. Цара харжъеш долчу хӀуманца шайн даьхнеш. Шайн даьхнешца цара харжъеш долу хӀума шайн доьзалшна, зударшна тӀехь. Оцу хӀуманца чӀогӀа ву иза, делахь и стаг шен даьхнех, масала, даьхни доккхуш, къахьоьгуш, рицкъа доккхуш, и шен зудчун латтош вацахь, тӀаккха а хуьлуш яц зуда коьрта хӀусамехь. Зудчо ахча доккхуш хилчий, бакъо яц зудчун коьрта хила хӀусамехь, чохь дош леларехь. ХӀунда АллахӀ Дала: الرجال قوامون. Цигахь определённый вид маърифат далийна: الرجال قوامون, къонахий бу аьлла. على النساء. Зударшна тӀехь къонахий бу коьрта аьлла Дала. ХӀусамехь къонах коьрта ву зудчул а. Юха Дала: وبما أنفقوا من أموالهم, шайн даьхнашха цара харжъярца а, шайн зударшна, доьзалшна цара харжъярца а, и стегарий коьрта бу. Изан зудчо харжийча а, зуда хьалайолуш яц стагал чохь дош леларехь. Оцу зудчо хьоьгуш долчу къих, масала, цунна тӀехь ма дац и къахьоьгуш рицкъ латташ, стагана тӀехь ду цунна рицкъ латтар. Вай ма дийцира хьалха дӀадаханчу хьехамашкахь, нафакъат хьанна тӀехь ю. Харжъяр, даьхни лахар, рицкъ даккхар шен доьзална, зудчунна тӀехь хьанна ду? Къонахчунна ду, стагана, зудчунна тӀехь дац и. Изан вай хӀокху АллахӀ Дала аятехь билгалдина къонахий бу коьрта аьлларг ду. Цу аятана тафсираш дина баккхий Ӏеламнаха. ТӀабаричо, Дала къинхетам бойла цунна, тафсирехь: الرجال قوامون على النساء, къонахий коьрта бу шайн зударшна тӀехь. أي يقومون بالنفقة عليهن. Царна харжъярца, царна напагӀа латтадарца тӀехӀиттина бу уьш. Ай, иштта боху: فإن فيهم الحكام, хьаькамаш а, амираш а, тӀом барш а, кхидолу хӀуманаш амир боху ду, омра деш хьаькам ву-кх. Шен хӀусамашкахь и хилар а, тӀемаш бар, гӀазоташ дар, кхидар къонахашна тӀедехкина ду, зударшна тӀедехкина дац. Зудчун цхьанне меттахь дац, зудчун тӀехь ду аьлла царах цхьа а хӀума. Цхьанне меттахь царна важиб ду, фарз ду аьлла. А къонахашна важиб хуьлуш меттиг хуьлу, фарз хуьлуш меттиг хуьлу. Куьг а стегаршка делла Дала. Аятта ТӀабаричо боху хӀара аят хьокъехь 11 масъала ден, хьалхарниг хӀара аят хьенан хьокъехь доьссина. ХӀара аят доьссина боху СаӀд бин РабиӀ хьокъехь. Цуьнан зуда, цунна дуьхьал яьллера, Ӏеса хиллера, яъни шен майрачо бохург ца деш дуьхьал яьллера, цуьнан цӀе Хьабибату бинту Зайд ю боху. Иза дуьхьал яьлча, فلطمها, цо цунна тӀара тоьхнера бетах, шен зудчунна. فقال أبوها, оцу йоӀа дега аз, йоӀа шен дега аз дира дас, элчанна тӀе а вахана аьлла: يا رسول الله, хӀай Делан элча. Шен йоӀ цуьнга маре яхана, шен йоӀ оцу Зайде маре яхана, оцу Зайдо шен йоӀана тӀара тоьхна, хӀинца хӀун дан деза вай? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан майрачунна тӀехь чӀир ю-кх тӀаккха. Бакъо йоцуш цо тӀара тоьхна, цунна и дӀатоьхна чӀир эца езаш ю-кх аьлла, فانصرفت مع أبيها, шен деца и дӀаяхара, чӀир эца еза вай аьлла, кхел йина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: ارجعوا، هذا جبريل أتاني. Хьадуьйла хӀинца, хьабала безаш, элира Пайхамар, Ӏалайхиссалам. Хьадала де, дӀадахана шиъ, Жабраил малик доьссина шена тӀе. Жабраил малик хӀун боху? АллахӀ Делера хьан къамел ду иза. Жабраил малик доьссина шена тӀе, хьадуьйла боху сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара аят доссийна шена тӀе: أردنا أمرا وأراد الله غيره. Вайна цхьа болх лиъна, АллахӀана делахь кхин болх хилла лууш дерг. Кхечу риваятехь ду боху: أردت شيئا وما أراد الله خير. Вайна цхьа болх лиънера, делахь АллахӀана лууш дерг гӀоле хиллера. И тӀара тохар шен зудчун цу хьокъехь, ЧӀир эца еза, пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла, чӀир эца боьлхуш болуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадуьйла, хьабалабе уьш. Жабраил малик доьссина шена тӀе, цо боху: «الرجال قوامون على النساء», къонахий шайн зударшна тӀехь куьйгалхой бу, боху Дала. Юха и нушуз хилар зуда дуьхьал ялар хьокъехь доссийна дара дерриг аят чаккхенгахь кхаччалц дийцича вай, зуда шен дуьхьал яьлча, цунна хьалха хьехам бан беза, цул тӀаьхьа мотт къасто беза, тӀаккха а ца сацахь, «فاضربوهن» аьлла, хӀокху аятехь Дала хьадалийна, тоха царна. Иза хӀокхо тоьхна йолуш йолчу хӀуманна чӀир ца хилар. Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, шен хӀусамнанна тӀара тоьхна хиллера, цо тоьхначу ара а ваьлла, элира цо, хӀунда тоьхна аьлла хаьттича шега. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена, хӀусамнана шена дуьхьал яьлча, цунна тоьхначуьнгара Дала чӀир оьцур яц аьлла хезна шена. Иза бохург хӀун ду, вай хьалха а хьехамехь ма-аллара, летар, гӀуллакх долуш доцуш коча гӀертар, еттар, иза дац цигахь лууш дерг. Нашиза мила ю? Стага метта кхайкхича шеца йижа, дӀа ца юьжуш цуьнца, цхьа могӀа лаьцна, цхьа вир амал лоций, цхьайга хуьлу дуьхьал яьлла. Цхьа а аьлла мотт ца хууш, хаза аьлча а ца хууш, кхетийча а, цхьа а хӀума а ца хууш, тохаро бен метте ялор йоцуш ерг. Иштта меттиг нисъелчахь, наггахь иштта йолу меттиг нисъелча, тохарца Дала пурба делла, оцу тохарна дуьхьал чӀир хир яц боху. Делахь цо цунна еттахь, охьа кегъяхь, тӀаккха-м иза ша ду. АллахӀ Дала цу аят тӀаьххье хьа ма аьлла, тӀех ма довла, шена шу шадерш гуш ду, аша лелориг хууш ву ша. ТӀех довлахь, Дала кхерам тесна, ша Ӏазап лур ду аьлла. Яъни иза тӀех валар дац цигахь, делахь тохар, тӀаккха охьа кегъяр, цхьа атар доцуш гӀехь тохар ду иза. Иза хьалха цхьа хьехам а бина, воьдуш лаьтташехь коча гӀо бохург дац цигахь. «فاضربوهن», царна тоха аша маца аьлла Дала, хьалха цкъа царна хьехам бе аша, тӀаккха уьш метта ца бахахь шуьца дика болчу, шолгӀа, мотт къастабе цаьрца, яъни цаьрца дӀа ца вуьжуш, цаьрца цхьаьна метта ца вуьжуш, царна улле ца вуьжуш, цунах куьг ца Ӏуттуш, цуьнан самукъа ца доккхуш, цуьнан напха ца латтош, цунна юург, кхиерг, цунна тӀеюху хӀума и метта яллалц, хьайца нис яллалц. Шен синкхетам цуьнан метте а баьлла, цуьнан хьалаваьлла волуш болу и синкхетам сов баьлла, тӀех баьлла, оьгӀазло шен сов яьлла кхехкаш йолу, и кхехкар лахдаллалц, мотт къастор бу ахь цуьнца улле ца вуьжуш. Ахь мотт къастийча, хӀуъа къастийча, мотт бийча, хаза аьлча кхеташ яцахь, тӀаккха хӀун дуьсу цигахь? Дала боху: «فاضربوهن», тӀаккха тоха царна. Иза хӀокхахь СаӀд бин РабиӀа хьокъехь доьссина ду хӀара. СаӀд бин РабиӀа, цо шен зудчунна тоьхначу хенахь, хӀара Хьабибату бинт Зайд ма яра, шен дега ала аьлла, да валош, пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀе еана, пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀе еана, чӀир эца еза шайга аьлча, чӀир эца дӀахьаьвда бара уьш, амма аят доьссира элчане, Ӏалайхиссалам, хӀан-хӀа, чӀир яц цигахь, йогӀуш тоьхна. Яъни, АллахӀна дика хаьа, массо а хьал АллахӀа хьакхоьллина вай долу дела. Стага зудчунна тӀехь куьйгалла долуш хилар мича хӀуманашца ду иза? АллахӀ Дала къонах вина зудчунна тӀехь куьг долуш. Иза зудчунна дац стагана тӀехь куьйгалла цкъа, ма эшнаш хуьлу, валлахӀи, ма дукха хӀусамаш гина вайна. Оцу хӀусамехь зуда коьрта йолуш. Оцу хӀусамехь зуда коьрта йолуш. Цо зудчо аьлларг бай, стага аьлларг дош лелаш доцуш йолу хӀусам. И хӀун хӀусам ю иза? Ирс дайна мухӀале ю и хӀусам? Цкъа далахь, шолгӀа далахь, хӀокху дуьнен чохь уггар декъаза хӀусам ю, кхоалгӀа далахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аллара, цкъа а декъала хир йолуш хӀусам яц иза. ХӀун аьлла сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة». Цкъа лигора цкъа, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «لا يفلح» ца аьлла, декъала хир яц. «لن يفلح», хиллане ма декъаза хир, хиллане ма декъала хир яц. Цкъа а декъалалла бӀаьрг гур яц, иза ирс мухӀале гур дац бохург ду-кх иза. Оцу нахана, «ولوا أمرهم», шайн белхаш цара тӀехӀоттийнехь, «امرأة», зуда. Зуда цо тӀехӀоттийнехь, шен хӀусамехь дакъазаелла хӀусам ю иза. ТӀехӀоттийнехь бохург ду, вай бохург дац, зудчо аьлларг цхьа а хӀума чот яц дош, хӀан-хӀа, зудчо аьлларг хьаэца деза нийса долу. Стаг шен зудчух дагавала мегар ду цхьадолу дуьненан белхаш юкъахь. И белхаш, цхьадолу белхаш зудчунна дика девзаш хила йиш ю, дагахвала мегар ду, кхидерг мегар ду, амма дош лелар, аьлларг чекхдалар, къонахчо аьлча, цуьнан карахь хила дезаш ду. Къонахчун карахь хила дезаш, стеган карахь. Зудчун карахь хила дезаш дац чохь урхалла дар. Яъни, зудчун карахь хӀун ду? Ахьа напакъат дӀаделча, ахьа ахча делча, мебель чу еана, Хьаяьъна шен луъуче хоттар уьш зудчуьнгахь дуьтур ду вай, пхьегӀаш эца езар, пхьегӀаш эцар цуьнгахь дуьтур ду вай, бедар йиттар, и юьттуш йолу хӀума дӀауллуг, и зударийн хӀуманаш уьш цаьргахь дуьтур ду вай. Уьш дац вай масъала. Масъала хӀун ду? Дош лелар. Стаго аьлларг чекхдолуш ду цу кертахь я дац? Зуда маре яхийтарехь, нехниг хьаялаярехь, я дов къастадарехь, я ятта къастабарехь, бежан, латта, ятта, ков, керт, кхерч, тхов, массо а хӀума зударшка дуьллуш, и Ӏаш болу хӀусам, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, цкъа а декъала хир бац и нах, шайн зударий коьрта болуш болу. Изан вай АллахӀ Дала стаг муха кхоьллина ву, зуда муха кхоьллина ю? Бес-бесара кхоьллина ду уьш. Тахана догӀу цхьайолу Запад, Европа ма-хиллара, адам, стаг, зуда цхьабосса ду массо а хьолехь цара боху. Равноправие ю иза, демократи ю шайн боху, стаг а, зуда а цхьабосса хиларца. Царна юкъахь башхо я яц, субханаллахӀ, цул доккха гӀалат дац хӀокху дуьнен чохь. Мича хӀуманца? Вай дуккха хӀуманца бахаш хьадалор ду оцу хӀуманна. Стаг, зудий цхьаъ ца хилар. И цхьаъ ду бохуш болчу нахана хилла йолуш йолу асар иза юьйцур ю вай. Хьалхарниг, масалан, стаг, зудий мича хӀуманца ду цхьатерра? АллахӀ Дала стегарий ша базбина, лакхара бина ша зударшна тӀехь боху. Мича хӀуманца? Оцу хӀуманна жоп вай лахдоьлчи, муха ю, стаг муха ву зудчунна тӀехула, яъни куьг долуш. Ибн Касирс аьлла: «الرجال قوامون على النساء», аьлча, «الرجال قوامون», ай, уьш хьаькамаш бу, куьйгалхой бу, коьрта а бу шайн хӀусамехь, аьлла Ибн Касирс, Дела реза хуьлда цунна. АллахӀ Дала уьш базбина боху Ибн Касирс. Дала пайхамарш стегарех бахкийтина дера. Дала массо а пайхамар стегарех ваийтина ма ву, зударех цхьа а пайхамар хилла а вац, зударех хилла а яц цхьа а пайхамар. АллахӀа Къуръан чохь ма аьлла: «وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم». Хьол хьалха оха цхьа а пайхамар ваийтина ма вац, я Мухьаммад, къонахий бай боху. Къонахий бай, шайга вахьйу доссош стегарий бай бахкийтина бац ша боху Дала. Цхьа а да, цкъаллиг цкъа зуда пайхамар хилла яц, хӀунда аьлча и рисалат доккха аманат дуй, оцу хӀуманца базбина Дала. Хьекъал дукха хиларца, шога шен бахьанаш царна базбина. Ма ШаӀрави олуш волу, кху Мисрера воккха имам хилла волуш волу, Дала къинхетам бойла цунах, хӀинца воцуш ву иза. Оцу имам ШаӀравис шархь, тафсир дина оцу аятан: «الرجال قوامون على النساء», стегарий зударшна тӀехула бу куьйгаллица, коьрта хиларца бохуш долчун. Мича хӀуманца бу уьш аьлчи, хӀокху имам ШаӀравис боху, Дала къинхетам бойла цунах, стегарий зударшна куьйгаллехь бу боху, масалан, боху цо, масал далий. «إذا قيل أن فلان قائم على أمر فلان», цхьа хьенех, цхьана хьенехан коьрта белха тӀехӀоьттина ву аьлча, и стаг цуьнан куьйга кӀелахь муха ву? Масала, хьенех хьенехан тӀехӀоьттина ву аьлчи, хьенехера балхана тӀехӀоьттина хьенех ву аьлча, цунах вай муха кхета боху цо? Вайн цхьаъ хиъна Ӏаш ву, важа дӀа а хӀоьттина, цунна тӀехӀоьттина лаьтташ ву, иштта кхета вай цунах? Или вай муха кхета цунах? И стаг цуьнан гӀуллакхаш кхочушдеш хьожуш ву, царна тӀехӀоьттина ву. Цундела боху Ӏеламчу наха: и хӀусам жима пачхьалкх ю иза. Цхьа а пачхьалкх мегар юй, шен чохь паччахь ца хилча, шен чохь цхьа куьйгалла, цхьа урхалла ца хилча, цхьа харцхьа лелаш верг сацош ца хилча, цхьанна харцхьа зулам дечарна кхел еш ца хилча. Цхьа куьг деза-кх хӀора пачхьалкханна, низамна, хӀора хӀуманна цхьа низам деза. Низам доцуш хӀокху дуьненна даха лур дац адам. Оцу адамашна низам АллахӀ Дала билгалдина шен сий долу Къуръан чохь, суннатехь. Адам, стаг Дала гӀоли вина зудчул мича хӀуманца? ШаӀравис боху, Дала къинхетам бойла цунах. АллахӀ Дала тӀедиллина белхаш царна стаг лакхара вина, уьш ларбарца, царна оьшуш долу хӀума латтадарца, напагӀа латтадарца, хӀусам, кхерч, массо а хӀума оцу зудчунна оьшуш дерг латтадарца, и хьега ницкъ белла къахьега, и ницкъ баларца Дала вазвина и стаг боху цо. «بما فضل الله بعضهم على بعض». Цхьаберш вукхарал вовшийн базбарца, аьлла Дала. Иштта ду нассангахь. Дала нассангахь хьан муха далийна? «بما فضل الله بعضهم على بعض». Цхьаберш вукхарал базбарца вовшашна тӀехь аьлла. Вовшашна тӀехь аьлла. Цигахь стаг къаьсттина зудчул дика ву Далла гергахь бохург дац иза. Стаг дӀадахьар, тахьаммул, хӀума дӀадахьар, Шен букъа тӀехь чӀогӀа ваха ду, стеган ницкъ а дукха бу. Мел зуда чӀогӀа тренировкаш йичи, тренировкаш еш волу къонах санна чӀагӀлур яц и цкъа а. ЧӀогӀа леташ волу стаг санна вай тахана цхьаболу зударий дӀа а хецна, уьш чӀагӀбина дерриг куьйгалла цаьрга дӀа а делла, царах амазонкаш бина дӀахецчи, стегарий мича баха беза дӀа? Стегарий шайн дарж охьадуьллу, зударий царах эле хуьлу тегарех, царах хӀун ала деза хӀинца? Уьш зударий куьйга кӀел бахана, зударий дарж лакхадаьлча, стегарех царах хӀун ала деза? Стаг къонах бохуш долу хӀума: «الرجال قوامون على النساء». Къонахий ша базбина зударшна тӀехь. Мича хӀуманца? Далла гергахь веза хиларций, АллахӀан гергахь Ӏамал еш Делах кхерарца ву веза. Зуда нагахь санна шен хӀусамехь Делах кхерар дукха долуш, ламаз, марха, Ӏибадат долуш, цуьнгахь АллахӀах кхерар сов долуш, Ӏибадат дукха долуш хилахь, АллахӀан гергахь зуда езох ю оцу стагалла. Иза цигахь лууш дерг хӀун ду? Дуьненан хьесапаш чохь шен хӀусамехь коьрта хиларехь къонах коьрта ву. Дала бохучунца Ӏеса хила цо бохуш мел доцу. Амма нагахь санна оцу майрачо Ӏеса хила бахахь, эццахь вайна бакъо ю, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-аллара, цхьанне дена дац Далла Ӏеса хуьлуш кхечу Далла кхоьллинчу хӀуманна муьтӀахь хилар. Иза шен майрачунна муьтӀахь хила езаш яц и, Ӏеса хила цо бахахь, вон дерг де цо бахахь. И аьлла мел доцу кхидолуш долу, ша мел долуш долу шен майрачо аьлларг кхоччуш чекхдаккха дезаш, цунна зудчун хьакъ ду иза. Стеган хьакъ хӀун ду? Къаййим хилар, чӀогӀа хила везаш ву шен хӀусамехь. Хьаьким коьрта хила везаш ву шен хӀусамехь. Амма цхьаболу демократи ю бохуш волу керста нах ма-аллара, цара хӀун боху? Цара хӀун боху? Стаг, зуда цхьабосса ду. Тахана Европехь, Америкехь, цхьайолу пачхьалкхашкахь хьо хьаьжчи, церан низам муха ду? Зуда, стаг цхьабосса ду, равноправие ю царна юкъахь. Равноправие мича хӀуманца ю царна юкъахь? Хьалхарниг АллахӀ Дала ца елча и равноправие: «الرجال قوامون على النساء», зударшна тӀехь коьрта бина ша стегарий. И стегарий болу ницкъ хир бац оцу зударий. Мича хӀуманца? «بما فضل الله», АллахӀ Дала юха хьа ма далийна, цхьаберш вукхара вовшийн тӀехь базбарца. Цундела боху ШаӀравис, Дала цигахь «ببعض» аьлла далийна, «بعضهم على بعض», цхьаберш вукхарал аьлла. Эццахь Дала и неопределённая форма, мубхам и Дала дарна, хӀун хила, хӀун гучудаьккхи вайн боху? И къаввама бохуш долу хӀума, и стага Дала оцунна дазалла делла, цхьаберш вукхарал вовшийн базбарца, зудчунна шен езалла делла, стагана шен дазалла делла. ХӀун ду иза? Масала, зудчунна бер дар, бер дакхадар, и кхиадар, и дуздар оцу стеган тӀаьхье яр оцу зудчуьнгахь ду, оцу стеган ницкъ бац иза. Оцу стага, цкъа стаг ма вац зудчух тера. «ليس الذكر كالأنثى». АллахӀа Къуръан чу ма аьлла, стаг зудчух тера вац шуна. Зуда стагах тера яц шуна. АллахӀа декъа ши новкъа ду, ши дакъа. Шен кхолларехь дуьйна, аслунгахь дуьйна, хьакхуллуш кийрахь, ненан кийрахь дуьйна цхьабосса дац стаг, зуда. Лаьтта букъа тӀе дуьххьара шен садаӀар доккхуш хӀокху дуьнен чу даьллачу дийнахь дуьйна цхьабосса дац стаг, зуда. Муха ду уьш? Бер дар зудчуьнгахь ду, стагехь цкъа а дац и тайпа. Бер дакхадар зудчуьнгахь ду, стагехь дац и хӀума. Цхьаберш вукхарал вовшийн базбарца. АллахӀа и езйина, церан тӀаьхье цуьнца кхиэрца. Яъни оцу стагана ца делларг ма делла оцу зудчунна. ХӀокху зудчунна делла, стагана ца делларг хӀокху стагана делла, оцу зудчунна ца делларг. АлхьамдулиллахӀ. Стагана делла, оцу зудчунна ца делларг. Зудчунна делла, хӀокху стагана ца делларг. ХӀоранне Дала ма-аллара цигахь: «بما فضل الله بعضهم على بعض», цхьаберш вовшашна тӀехь базбарца. Цигахь и «بعض» даладарца вайна хӀун гойту? Зударий беза бу цхьадолу хӀуманаш стегарел, стегарий беза бу цхьадолу хӀуманаш зударел. Мича хӀуманца? Шайн хӀусамехь дош леларца, царна напха латтадарца, царна рицкъ латтадарца, пайхамарш тегарех бисбарца, цаьргахь шогалла хиларца, доьналла хиларца, къонахалла хиларца, царна оьшуш долу хӀума латтадарца, цо беш болу зудчо доьзал уьш кхиабарца, царна напха латтадарца, эцу хӀуманна тӀехь Дала коьрта вина и стаг. Амма зуда мича хӀуманца езйина стагал? КӀеда хиларца, мерза хиларца, чкъор кӀеда хиларца, йист хиларца, аз кӀеда хиларца, леларца, боларца, шен майрачунна товш долу хӀума дарца, цо доьзал барца, цо уьш кхиабарца, цо уьш бузбарца, кхидолу мел долуш долу бер кхиош шен хӀусамехь цо гӀиллакх Ӏамадарца, и ша мел долу хӀумаш и езал зудчунна елла, важа езал стагал елла. «ليس الذكر كالأنثى». «ليس الذكر كالأنثى». Стаг вац зудчух тера. Стагана стогал елла, зудчунна зудчун делла. ТӀаккха мича хӀуманца бу уьш цхьатерра? Цхьанне а цу хӀуманна жоп лур ду цара тӀаккха, и дуьйцуш болчара. Зудий, стаг цхьатерра ду бохучара хӀокху хӀуманна жоп лур дуй тӀаккха? Уьш цхьатерра хилча тӀаккха шу пачхьалкх чохь, шуна паччахь хӀунда оьшу, мел верг цхьатерра ву, шен мел дӀа хӀунда ца лоьру ша верг? Цхьа а урхалла доцуш, олалла доцуш, долалла доцуш, массо а хӀумангахь шен ван верг дӀа а хецна, цхьа а милицо ца оьшу, цхьа а хьаькам ца оьшу, некъа тӀехь правила ца оьшу, цхьаллиг цхьа светофор, цхьа а хӀума правила йоцуш, шена луъург леладайта аьлла, дӀа хӀунда ца хецна цара шайн пачхьалкхаш? Цара хӀунда дина шайн эскарш? Цара хӀунда кечдина герзаш? Цара хӀунда дина туьрмаш чу бухкуш нах? Цара хӀунда вина паччахь? Цара хӀунда бина цуьнан гӀоьнчий? И ца хилча низам, адам дахалур доцу де. Цхьа стаг дӀахӀоьттина ца хилча оцу пачхьалкх чохь, цо Ӏуналла деш цхьа нах ца хилча, цара оцу меттехь хьоьгуш къа а ца хилча, царна белхан меттигаш еш адам, дерриге а адам вовшах тоьхча хуьлуш ма ю и мужтамаӀ, ша долу адам вовшах кхетча. Оцу кеппара шен хир йолуш йолу пачхьалкх ма ю оцу хӀусамехь ерг. Пачхьалкх ю иза. Пачхьалкх санна чохь бераш долуш, зуда йолуш, стаг волуш, чохь цхьа низам долуш ма ю хӀусам. Иза оцу стагана оцу хӀусамехь хӀунда ца веза цхьаъ тӀаккха куьйгалхо дан? Зуда хилийта вай тӀаккха хӀусамехь куьйгалла? А зуда хилча, хӀун хуьлу? Цхьатерра зудчун и бакъонаш дӀаелча, стеган бакъонаш шен бакъонна тӀе охьайоккху цара, хӀунда аьлча АллахӀан суннанаш, АллахӀан закон ду иза, Дала юкъадаьккхина, Дала ша адам хьакхуллушехь стаг чӀогӀа вина зудчул а. Стеган белхаш шен кепара чӀагӀдина Дала, даздина, зудчун белхаш шен кепара даздина, вайца лакхахь ма-дийцара. Изанна стаг чӀогӀа ву зудчул а, массо а хӀумангахь, хӀусамехь дош леларца. Амма массо а кӀедаллехь, мерзаллехь, хаза йист хилар, аз кӀеда хилар, ша кӀеда хилар, и ша мел долу бер дар, кхин а дар, и хазаллаш, оцу хӀуманна тӀехь стагал гӀолийна Дала зуда. ХӀора шен-шен бахьанашкахь, хӀора шен-шен аматашкахь Дала базбина. Зударий шен кепара, стегарий шен кепара. Цхьаберш вукхарна тӀехь базбарца, Дала ма-аллара. Стегарий делахь, шен хӀусамехь дош леларца, хӀума чекхдаккхарца, омра дарца, тохарца, аларца, гӀиллакх Ӏамадарца, оцу хӀуманашца Дала базбина стегарий зударшна тӀехь. Цара еш йолу харжца а цхьаьна, боху Дала, шайн доьзалшца цара еш йолу харжца. Иза зудчо еш ма хуьлу наггахь харж. Цо харж йора аьлла, цкъаллиг цкъа зуда лакхера йолуш яц оцу стагал а. Цо харж еш нагахь санна елахь, оцу зудчо, цо еш йолу харж табарруӀ, яъни Делан дуьхьа лоруш ду, мела хуьлуш ду цунна иза. Ваджиб долуш дац и. Оцу стаго нагахь санна харж латтор, цуьнгара дӀа а даьлла, зудчо харж латтош хӀусамехь елахь, тӀаккха а куьйгалла хуьлуш дац оцу зудчун дош аларций шен бахьанашкаца. Шена Дала делла долу дозалла доцург, стагана делла долуш долу хӀума хьадоккхур долуш дац оцу зудчо цкъа а. Иза цо и хьадаккхахь, нагахь санна зуда коьрта хилахь хӀусамехь, хӀума дарца, кхочушдарца, дош леларца зуда коьртехь хилчи, тӀаккха хӀун хуьлу? Стагана Дала шен фитратехь ша хьа ма-кхоллара, шен амалца Дала стагана елла йолуш йолу стогалла, хӀокхара цхьабосса дӀанисбичи, Дала лахахь, стегарий тӀехула бу ма боху хӀокху хаттаршкахь. ХӀусамехь дерг, напха латтадарца, кхидолчу хӀуманашца къонахий гӀоле бу боху АллахӀ Дала. ТӀаккха АллахӀ Дала тӀехула бина ма бу уьш, зударий бухахь нисбина. Зударий церан куьйга кӀелахь бина АллахӀ Дала. Иза вай куьйга кӀелара хьалабаьхна цхьатерра дӀанисвичи, стаг шен мархьала тӀера охьаволу тӀаккха. ХӀунда аьлча Дала: «ليس الذكر كالأنثى». Стаг зудчуьнга тера вац аьлла, зуда, стаг хьала ма ваьккхинера, вай вахьа а ваьхьна, вахьа ваьккхичи, цхьатерра нисдо аьлла, цхьатерра ца хуьлу и, стаг вахьа вала везаш хуьлу и. ХӀунда аьлча цхьатерра уьш цкъа а нислур доцу дела. Вай ма-аллара, цхьанне хӀуманца стаг зудий цхьатерра дац. Цхьанне хӀуманца стаг я зудий цхьатерра дац. Басца а цхьатерра дац. Юьхь тӀехь стагана мекх долу, маж йолу. Зударий ма бац маж йолу шайн кхолларехь. Шайн хилкъатехь Дала маж, мекх долуш ма ца бина уьш. Стаге ахь хаьттча, хьуна маж хӀунда яьлла, маж хӀунда лелайо ахь? ЦӀоцкъамаш хӀунда довлу хьуна тӀаккха? Уьш Дала зудчунна, стагана ма довлуьйту. Стагана цӀоцкъамаш санна кхидолу меттехь маж ялийтина Дала. Зударшна ца ялийтина. Стегарш дукха хьолахь тӀуьску болу, зударшна ца болу. Оцу хӀумангахь цхьатерра дац вай. Шайн хилкъатехь цхьатерра дац, дегӀ цхьатерра дац вай, цхьа а меженаш цхьатерра яц. Стаг онда ву, зуда гӀийла ю. Стаг чӀогӀа ву, зуда кӀеда ю. Стеган аз шен кепара ду, зудчун аз кӀеда ду. Амма сийдолу элчано Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла: зударех цхьа хӀума шайн хӀуъа делахь, зударех хӀума тардан гӀерташ болчунна АллахӀ Дала, маликаш неӀалт аьлла боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Стегарех тарбан гӀерташ болу зударшна неӀалт аьлла боху. Изан АллахӀ неӀалт кӀел бахар уггар хьалха хуьлу, мила ву АллахӀ Дала неӀалт аьллачул тӀаьхьа неӀалт кӀелара хьалавала? Цхьа а вац. Сийдолу элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен маттехула: Дала неӀалт аьлла шуна стегарех тарлуш болу зударех, зударех тарлуш болу тегаршна. Изан тӀаккха оцу обществехь, оцу муджтамаӀехь хӀун хуьлу оцу гуламан, оцу къаьмнашна? Шайн зударий тегарш санна дӀанисбича цара стеган дарж хаа ма-даллара бух долуш ду, хӀунда аьлча шен даржера цара и охьаваьккхина де. Дала цуьнан фитӀратехь делла долу даржера цара и охьаваьккхина, и охьаваьккхинехь, изан зуда цуьнца нислуш яц, зуда цул хьалха йолуш. Цундела церан законаш тӀехь даимна зудчо зинаш лелийча, сакъерча, церан цхьа кхел еш доцуш дӀахецна ду, цундела царна хӀун хилла цуьнан асар. Дала бохуш долу, Дала тӀехьехна долуш долу, Дала де бохуш долу омран дуьхьал хилча, цунна даим Ӏадатехь цхьа агӀонна тӀехула хӀума хуьлу. ХӀун ду иза? Побочный олу вай. Ахь, масала, чӀогӀа корта лозуш волу стагана корта лазийта молха эца вахана со, и сайн корта лазийта а ца оьцуш ас, доӀах ца лазийта молха эцна, хьа а эцна ас, и дӀа мел и цкъа а корта дӀатуьйр бац сан. ХӀунда ас доӀах лазийта, ца лазийта дерг ма эцна, цунна догӀуш дацара и молха. Изан суна хӀун хир ду? ХӀун хир ду суна? ДоӀах лаздер ду сан, лазаш доцуш ду. Туьйр бац сан корта. Оцу кепара побочный хӀума гучудолу цуьнгахь, цунна мегаш доцургахь дича. АллахӀ Дала чудиллина, адамашна тӀедиллинарг стегарий тӀехула бу зударш куьйгаллица. Куьйгалла дар, урхалла дар стегаршна делла ша, зударшна тӀехь Дала бохуш дерг. Вай цхьабосса нисдина тегарий бух бахийча, тӀаккха хӀун хуьлу? Побочный хӀума гучудолу, хӀун ду иза? Стегарий я зударех тарбала буьллу. Стегарша къамел кӀаддо, духарца, олуш долчу къамелаца, массо а хӀуманца аьсха волий, стаг пайда боцчу а волий, тӀаьхьара вайна гуш ду-кх церан хьал. Кхайкхамаш беш, даӀваташ деш, ара а буьйлуш нах, стегарий стегаршца лела буьйлабелла, зударий зударшца лела, хӀунда аьлча шайн вазифат ца хаьа царна. Шайн болх ца хаьа царна, лакхара мила ву ца хаьа царна, куьг хьаьнгахь ду, куьг дан ма дац, куьг цаьргахь дитина а дац. Стегарий бух бахийтина, хӀара уггар боьха хир йолуш йолу Делан неӀалт тӀе-тӀе хьерчийла царах, оцу жуьгташа, и къаьмнаш хӀаллакдархьама юкъадаьккхина хӀума ду иза. Иза церан чекхдаьлла, иза дӀа а доьду церан. Цундела церан къаьмнашна хӀун хилла, бакъ ду, церан икътисади агӀо, политически агӀо, кхин йолу шайн адамийн дахар агӀо, хӀусамаш, ахча тӀедар, кхидерг, и хӀуманаш кечдина цара, амма шайн гӀиллакхашкахь Далла дуьхьал бевлла, цундела Дала шайн агӀонгахь кхин хӀума гучудаьккхина царна. ХӀун ду иза? Стегарий тегаршца лелар, зударий зударшца лелар, и боьха долуш долу хӀума эделла, цундела тӀаьхьенаш хӀаллакьхуьлуш, хӀаллакьхуьлуш, шайн вазифатера Дала шаьш кхоьллина долчу хӀуманна стенна кхоьллина царна ца хууш, и бода бевллачул тӀаьхьа декъазалле чу а бахана, хӀаллак а хилла, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу дош кхочуш хилла, цу дешан иӀжаз, тамашийна белхаш гучудевлла вайна. ХӀун ду иза? «لن يفلح قوم», цкъа а и къам декъала хир долуш ма дац, цкъаллигара цкъа а, «ولوا أمرهم امرأة», шайн белхаш тӀе зуда хӀоттийна йолу, зударшна бакъо тегаршна санна дӀаелла долуш долу къам цкъаллигора цкъа царна декъалалла ма яц аьлла, сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, и дош девлла царна тӀехь тӀаккха. Иза церан гӀиллакхаш дӀадевли, церан оьздангалла дӀаели, цаьргахь долуш долу стега бохуш долу стагалла, зуда бохуш долу зудалла, и ши хӀума цара цхьабосса нисдар бахьана долуш, цо агӀонгахула делла лазар ду иза. Побочный агӀо ю иза, цуьнгахь гучуяьлла. Иза мича хӀуманца Дала коьрта вина стаг, вай дийцира кху хьехамехь. Стаг Дала вазвина зударшна тӀехь шен хӀуманашца. Зуда Дала язйина стагал шен хӀуманашца. Вай ма-аллара, стеган шен дакъа, зудчун шен дакъа ду. Иштта АллахӀ Дала цхьаберш вукхалал базбарца аьлчи, вай цуьнгахь кхета, стегарий Дала шен ослунгахь кхолларехь ницкъ болуш кхоьллина, хьекъалца, хьекъал дукха долуш ма хуьлу стегарий. Зударел а даимна хӀокху дуьнен чохь вай тарихца, историца уггар дукха къонахаш дина ду даккхий хӀуманаш. Бакъ ду, зударша дина, цундела ма элира вай, зударий шайн дакъа ду шайн зударий хиларца, стегарий шайн дакъа ду шаьш стегарий хиларца. ХӀоранна шен-шен дакъа ду Дала делла. Иштта АллахӀ Дала цхьана стагана йиъ зуда яло бакъо ма елира Къуръан чохь. Шайна хӀусамнана яло луучо шиъ а, кхоъ а, йиъ а ялий шуна. Нийсо йийр йоцчун цхьаъ ю шуна. Яъни цхьаъ яло, шиъ яло, кхоъ яло, йиъ яло бакъо елла стагана. ХӀунда? И къавий волу дела, чӀогӀа волу дела, куьйгалла цунна делли дела. Амма зудчунна делли Дала бакъо. Цара цундела зударшна и бакъо дӀа а елла, стагана йиъ зуда яло, йиъ зуда кхаба, и доьналла, могушалла, ницкъ, доьналла, хьекъал, кхетам, ша дерг ша кхоьллина дела, АллахӀана хаа хууш стаг вазвинера оцу хӀуманашца Дала. Цара вахьа а ваьхьа зуда цуьнга тарийна, цундела уьш виъ стагца лела, 50-ца лела уьш зударий церан, керстанех. И хӀума магийна болчу нехан. И хӀума шайна юкъахь магийна болчу нехан. ТӀаккха царна хӀун хуьлу, цкъаллиг цкъа элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, шайн дайшкахь хезна йоцу цамгарш гучуйовлу царна, СПИД, кхераш а, и цамгарш дӀа а ца йовлуш тахана дуьнен чохь АллахӀ Дала ша ларвинарг воцург, ма дукха хьакхаелла къаьмнашха. Ма дукха хьакхаелла цамгарш дӀахьокхуш ду церан адам. Церан стегарех тарбелла болу зударий, зударех тарбелла болу тегарий бахьана долуш АллахӀ Дала аьлла неӀалт дуй те иза? Цара и бохуш долу хӀума мича хӀуманца нисбина цара тегаршка зударий? Вай ма-аллара хьалха лакхахь, зударий Дала базбина шайн хӀуманашца, шайн кӀедаллица, шайн мерзаллица, шайн хазаллица, шайн юьхь-сибат хаза хиларца, кхидолу, кхидолу, кхидолу хаза мел долу хӀуманаш шегахь долуш, шен хаза хӀуманаш долуш зуда йина, шен тоьлла хӀуманаш долуш стаг вина. Иза оцу стагалла хьалайоккхур йолуш яц цкъа дош леларехь, кхидолу дуккха а хир долу белхашкахь, хьекъална, хӀума оьшучохь хьалхаваккхар, куьйгалхо, массо а ман стаг хила везаш ву. Зуда хилар бакъо ца елла вайна АллахӀ Дала. Цундела элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, ма декъала хир дац цкъаллиг цкъа и къам шайн коьртехь зударий хиларш. Яъни хьаькам зуда йолуш болу, я тӀехӀоьттина зуда. И санна къам бохучун юкъадогӀуш ду шуна хӀусам а, цкъаллиг цкъа ирс болуш декъала хир яц и хӀусам, цуьнан хӀусамехь зуда коьрта елахь, цуьнан дош лакхара далахь. Стеган дош лакхара хила дезаш ду, шен и лакхара хилийта оцу стага къахьега дезаш ду. Цо и даккхарца, шена и хьекъал, ницкъ, рицкъ, кхидерг хӀума лелош, стаго ша шена къахьегам сов баккхарца. Иштта хӀара дош АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, къонахий Дала бина шайн бахьаница зударш тӀехула бина уьш Дала. Кхечу меттехь ма аьлла Суратул Бакъарат чохь Дала: «وللرجال عليهن درجة». Къонахашна ша зударшна тӀехь даржа делла. Яъни оцу зударел лакхара бина ша уьш. Мича хӀуманашца бина вай иза дагардина долу хӀуманашца? ХӀара маьӀна оцу аят, зударшна тӀехь стегарий даржа алсамделла Дала лакхабаьхна дуьнен чу матта дош леларца. И дош леларца къонахий коьрта Дала бар и бахьана кхочушдеш, и хьадисо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу, и кхетадо вай цунах. ХӀун дара иза? «لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها». Сийдолу Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: Со хиллехьара, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дега, цхьаьнга хӀокху лаьтта букъа тӀехь сужуд де кхечунна ша эр долуш хиллехьара, зудчуьнга аьлла хир долуш дара ша шен майрачунна сужуд де аьлла. Зудчуьнга шен майрачунна сужуд де эр дара ша цхьаьнга ша, АллахӀ воцчунна сужуд дан магийна хиллехьара. АллахӀ воцчунна сужуд дан мегаш дац, цундела цо бохург хӀун ду? Оцу Делаца ширк даре вуьгуш долу хӀуманна тӀе ца хьоьху ша. Ширк даре вуьгуш долчу хӀуманна тӀе ца хьехна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сужуд де аьлла. ХӀунда аьлча адаманна кхидолчу хӀуманна сужуд дар Делаца ширк хуьлуш ду, Делаца накъост лацар хуьлуш ду. Амма сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу стеган меттиг гойтуш бохуш ду и зудчуьнга. Стенна аьлла ду цо и ташбихь, хӀунда алийна цо и тардеш? И стаг хьуна веза ву хьуна, хьол лакхара ву хьуна иза, боху маьӀна ду цуьнга. Хьол лакхара ву хьуна иза, сужуд дан деза боху дац иза, цуьнан дош ахь къобал дан дезаш, ахь чӀогӀа сема ладогӀа дезаш, хьол лакхара ву хьуна стаг боху. Оцу аятан маьӀнанга хьажа: «وللرجال عليهن», оцу къонахашна ду оцу зударшна тӀехь «درجة», даржа. Лакхаллийла Дала царна. Иштта кхечу хьадисо тӀе нисдо вай цунна, Абу СаӀид ал-Худричо дийцина долу, Дела реза хила цунна. Цхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, заманахь хиллера цхьа йоӀ маре ца йоьдуш. Оцу дас аьлча, цхьана дийнахь стаг ван а веана, элчанна тӀевеара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарга хаьттира цо: «إن ابنتي هذه أبت أن تزوج». ХӀара шен йоӀ, элира оцу веана стаго элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, я Мухьаммад, хӀара шен йоӀ, ша аьлча маре йоьдуш яц, хӀара цхьанхьа метте маре ца йоьдуш, цӀахь сецна, хьуна хӀун дан деза-м ца хаьа шена. فقال لها, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу йоӀе элира: «أطيعي أباك». Хьайн ден муьтӀахь хила, хьайн дас бохург де. Цо элира: «ХӀан-хӀа, Ша гӀур ма яц маре, ахь шена ца дийцахь, зудчун хӀун хьакъ ду шен майрачуьнца? Зудчо хӀун лардан дезаш ду майрачуьнца долу дара хьакъ, и шена хиъначул тӀаьхьа бен гӀур ма яц ша. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, майрачун хьакъ хӀун ду зудчо дӀадала дезаш долу? Валлахи, сийдолу Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан майрачун цхьа чов хилча йина, оцу човх оьхуш цӀий мотт хилча боху, иштта хьадалийна цо. فلحستها, цу тӀе мотт хьоькхуш цо оцу чевна, мотт хьа а оьцуш, и дӀатоьхна, أو ابتر منخاره صديدا أو دما, цӀий хьаьдча оцу чов чуьра, яста а елла, ахь тӀе мотт хьоьцуш, яста а елла, мотт, цӀий охьа хьаьдча, ثم ابتلعته, ахь и цунна хьа а эцна. Ахь яхьа а яхьа, хьайн маттаца и мотт хьалахьийча а боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьакъ даздеш бохуш ду иза, ما أدت حقه, цуьнан хьакъ дӀаделла яц хьуна тӀаккха а. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, цуьнан чевнах охьайохуш и цӀий Ӏовруш хилча, ахь и маттаца хьа а оьцуш дӀа а туьйсуш, и болх оцу майрачун бича, цуьнан хьакъ дӀаделла яц хьуна иза бохург ду, зудчо чӀогӀа лардан дезаш ду шун майрачун дош. Вай бохург дац иза, нажас яа мегаш дац, хьарам ду иза, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ташбихӀ далийна тардеш, тенна бохуш ду цо иза. Хьакъ ахь тӀаккха а дӀаделла дацара хьуна боху, хьуна оццул кхин боьха ца хеташ, и майрачун иза, цуьнан чов а, цуьнан цӀий, мотт боьха а ца хеташ, хьо цуьнца хилча а, тӀаккха а яц хьо кхоччуш цуьнан хьакъ дӀаделла эр йолуш Далла хьалха. Цундела бохург ду, и болх базбарна аьлла ду иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза зудчо чӀогӀа ладогӀа деза шен майрачун даше. Цо бохуш долчуьнга ладогӀар, цунах кхетар, оцунна тӀехьоьхуш аьлла ду иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу зудчо тӀаккха элира оцу йоӀо: والذي بعثك بالحق, бакъонца хьо ваийтина волчу АллахӀах дуй ма бу ша, цкъа а маре гӀур ма яц ша. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха элира: لا تنكحوهن إلا بإذنهن. Цаьргара пурба доцуш нуьцкъаш маре ма бахийталаш, варе. Цунна ца лаьий, Ӏаддийта иза дега. Цунна маре яха ца лаьий, Ӏаддийта иза. Нуьцкъаш цхьаммо ма яхийта йоӀ маре. И ву боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дика зуда муьлхарг ю аьлла шега хаьттинчу хенахь, التي تسره إذا نظر, шега хьаьжча воккхавойтуш шега ю-кх аьлла. وتطيعه إذا أمر, шега де аьлларг деш шега ю-кх уггар дика зуда. ولا تخالفه فيما يكره في نفسها وماله. Оцу стагана, масалан, оцу стага даьхнигахь, шен дегӀехь а, шегара ца дезаш долу хӀуманна бостнал ца деш. Яъни зудчо оцу стагана ца дезаш долу хӀума ца дуьйлуьйту шегара, ша яла йолуш. МуьтӀахь хуьлу и цо шега омра дича, шега хьаьжча бӀаьрг боккха боьтту цо. Яъни бӀаьрг боккха бер хӀун ду? Духарца, шен кечваларца, шен хӀусамехь, шен майрачунна шех бӀаьрг боккха боьтту, шега дӀа ма хьаьжна къежна йолуш, хаза къамел долуш. СубхьаналлахӀ, ма кӀезиг бу уьш. Иштта, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дика зударех берш бу уьш буьйцуш берг. Уггар дика зуда хиллехь, оцу хӀуманех тасаяла еза хӀун ду, шега хьаьжча шех воккхавейтар, тӀаккха шега омра дича муьтӀахь хилар, оцу стагана шегахь ца дезаш долу хӀума даьхнигара, шен дегӀигара ца далийтар. Иштта оцу зудчунна мегаш дац атталла марха кхаба а, суннат марха кхаба а мегаш дац, зов майрачун пурба а доцуш зудчун. Оццул даздина даьлла стага гӀуллакх. Яъни оцу майрачунна цуьнгара пурба а даьккхина шен цӀахь валахь, шен цӀахь хӀусамда валахь, суннат мел марха кхобуш йолу зудчо майрачуьнга со кхана марха кхаба йолу хьуна. Дика ду, Дала къобалдойла аьлла. Цо и пурба даллалц марха кхаба йиш йолуш яц, бакъо йолуш яц иза. Иштта оцу зудчун цкъа а бакъо яц оцу стага пурба а доцуш, шен хӀусаме цхьа стаг, борша стаг чуйита. Оцу майрачун пурба а доцуш, цхьа стаг шен неӀарх чоьхьа валийта бакъо яц оцу зудчун. Я маьждиге, уггар еза меттиг ю маьждиге вахар. Маьждиге яхана зудчун ламаз дан мегаш ду пурба делча. Оцу майрачо пурба ца делча, оцу ламазе яха, маьждиге яха пурба дац цунна. Шен цӀахь-м цхьаьнгге пурба оьшуш дац цунна. Иза бохург ду, шен хӀусам чуьра араялар, муьлхха хӀума а кетӀа бай ца ялахь, зуда шен майрачуьнгара пурба дезаш ду. Пурба бохург ду, хезий хьуна майра, суна ахь пурба лой бохуш, иза цхьа официально хӀума дац иза, цигахь бохург со араволуш ю хьуна, со оцу туькане йоьдуш ю хьуна, со кху лула йоьдуш ю хьуна, хӀокху йоьдуш ю хьуна, дика ду гӀо аьлла. Дика ду, кхетта со. Я вист ца хуьлуш, Ӏад тӀе корта таӀийна. Иза а ду цигахь реза хилар. Реза хилар ишар ю иза. Иштта и пурба бохуш долу хӀума оцу стагера лаха дезаш ду зудчо. Яъни и реза волу агӀо ярца. Иштта вай кху хьехамехь дийци, иншааллахӀ, вай ницкъ ма кхоччу, мича хӀуманца безбина стегарий, зударий аьлла. Стегарий вай ма-аллара, рицкъ лахарца, шога хиларца, буьрса хиларца, майра хиларца, дош аларца, чохь долу хӀума керт, кхерч, лерабарца, тхов, ков, керт, мел долу хӀума шен доьзал а, царна тӀехь дош долуш, къонах хила везаш хилар, цуьнан бакъонах ду иза, Дала цунна елла бакъо ю цуьнгара охьаяккха цкъа а цхьанне бакъо йоцуш. Зудчун шен бакъонаш ю, хӀусам кечъяр, хӀусам чохь кхача кечбар, бере хьажар, кӀеда, мерза хилар, уггар хаза мел долуш долу хӀумаш зудчуьнгахь ду, оцу хӀуманца Дала и зуда стагалла язйина, вай дуьйцина долу даккхий хӀуманаш царна тӀедехкина долу. Шен хӀуманаш стаг вазвина, шен хӀуманаш зуда язйина АллахӀ Дала. Цундела цкъа а мегар дац вайна, цхьабосса ду вай, цхьатерра ду вай бохуш, массо а хӀумангахь цхьана метте дахка. ХӀунда аьлча ахь цхьа хӀума цхьана меттера хьадаьлла хилар, да, стаг, зуда цхьана нанас дина ду, и вагант верриг йоӀ ю бахар нийса дац иза. «ليس الذكر كالأنثى». Дала ма боху, стаг зудчух тера вац. Зудчун шен вазаифаш ю, зудчо шен белхаш кхачадан дезаш. Стеган шен агӀонаш ю, кхочушъян шен белхаш ду. Уьш цкъа а цхьабосса нисдан мегар долуш дац. Нисдинчул тӀаьхьа вай долакхахь ма-дийццара, цуьнан агӀон тӀехула кхин хӀунда кхин лазар гучудер ду цунна. Цунна хилла доцуш долу кхин лазар, кхин керла ишкал, кхин керла проблема, кхин керла бохам юкъабоккхур бу оцу стаго, Дала бохучунна тӀера, Делан суннат тӀера дӀашершинчул тӀаьхьа. Цундела, лераме бусалба вежарий, вай хила деза даиманна сема шен хӀусамехь, шен доьзалехь, шен зудчунна тӀехь куьйгалла, урхалла дарца, маттаца, дашца, аларца, хаза, кӀеда, мерза. Делахь, оцу шен хӀусамехь хьажа а хьожуш, цо аьлларг цу хӀусамехь чекхдолуш. Мича хӀуманца чекхдалийта деза, иза стагана шена хаа деза. Шен дош муха къобалдийр ду зудчо? И къонах валахь, и стаг валахь, шен цо урдо дӀаделлехь, шен напагӀа цо латтийнехь, цо тӀедуха когадогӀа цунна эцахь, цуьнан хӀусам цо латто, шена Дала тӀедехкина долу фарзаш кхоччуш цо дӀаделлачул тӀаьхьа, оцу стеган бакъо ю, цул тӀаьхьа и хӀусаме чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа, оцу стеган, оцу зудчул лакхара ву оцу хӀусамехь, Дала шена делла долуш долчу даржанца. «ولكم عليهن درجة، وللرجال عليهن درجة». Дала ма аьлла, къонахашна зударшна тӀехь дарж делла ша. Цундела стага и дарж шега хьаэца деза. Зударшка дӀаделла дезаш дац. Зударшка и дарж дӀа а делла, хӀусамехь дош церан лелаш делахь, стеган дош цхьа а пайде дацахь, и бохург хӀун ду, зудчун дош лелар ду шен макъамехь, стеган дош лакхара долуш. Стеган дош охьа а таӀийна, зудчун дош цкъа а хьаладер дац. Цкъаллиг вара, цкъа Дала бакъо яц ислам дин чохь. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, вай хаза хир йолуш йолу, беркате, ирсе йолуш йолу хӀусам кхолла гӀерташ далахь, хӀора а шен-шен метта воссо веза вай, къонах къонахчу метта, зуда шен зудчу метта. ТӀаккха хир ю вайн бакъ хир йолуш йолу, нийса хир йолуш йолу, нийсо хӀусамашкахь ирсе дахар тӀаккха хир долуш ду иза. Цундела, хьай лераме бусалба вежарий, хьай лераме бусалба йижарий, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачу хьадиса тӀе а доьгӀна: «لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة». Цкъа а декъала хир бац и нах шайн куьйгаллехь зударий болуш хир болу. Оцу хьадиса тергал а деш, зударий куьйгалла бохург ду, церан аьллачуьнга ладогӀа а мегар ду, цара бохучуьнга, церан хьашташка хьажа а веза, цара боху дош къобалдан а мегар ду, шен мархьалатехь, шен даржехь. Амма къонахчун дош даим лакхара хила дезаш ду хӀусамехь. Вайн декъалалла, вайн ирсе хӀусам езахь. Оцу лекха хир волчу сийлахь АллахӀ Дала суна а, шуна а гечдойла. Оцу лекха хир волчу Дала шу, са, вай массеран хӀусамашка беркат дохьийла. Оцу веза хир волчу АллахӀ Дала вайна ца моьттучу агӀор беркате вайна ризкъ лойла. Оцу веза хир волчу сийлахь АллахӀ Дала вай барт болуш ирсе дахар лойла кху дуьнен чохь, кху дуьнен чуьра дӀадевлча даим хир долуш шен эхартахь АллахӀа шен сий долу ниӀмате ялсаманаш лойла вайна. Оцу веза хир волчу Дала суна, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.